olen Nele Kirsipuu ja täna ma näitan, kuidas mina enda meiki peale panen ja milliseid tooteid ma selle jaoks kasutan. Ma käin päris palju ilma meigita. Ilma meigita ma olengi selline, mul on tavaliselt ka brillid ees. Tavaliselt kui ma olen meigiga, siis ma olen ka läätsedega. Me käime nii palju, tütarlapsed käivad nii palju meigiga, et ei ole harjunudki, et ilma meigita ka inimest nägema, aga selline ta on. Nüüd, esimeseks asjaks, mida ma alati kasutan, on kreem. Ja ma kasutan sellist Kiehl's kreemi. Ta on minu jaoks hästi siuke kerge. See ongi see näokreem, mida mina kasutan. Kõige põhjaks ma tavaliselt olen kasutanud sellist Max Factory mingi daily värki, aga viimasel ajal ma teda ei kasuta, kuna ta on nii kaua seisnud, et ta on juba läinud nagu siukseks kollakaks ja siis ma nagu ei pane teda kõige alla. Nüüd ma panen kõige alla hoopis sellist Urban Decay Foundationit jumestus. Puudrit, see on nagu puudri kujul. Keeruline on seda näidata, sest see kõik on peeglina hästi mõnus nagu kasutada ka, et sa saad siit ka enda peeglit vaadata. Ja seest on ta selline ja ta on nagu puudri kujul. Aga see kattuvus on niivõrd hea ja see näonahk jääb kuidagi hästi pehmeks ja mulle nagu see on tõeliselt minu lemmik. Ma panen tavaliselt ainult siit ülevalt nagu kinni, teen siukse väikse suängu. Ai! Vahel muude jumestuskreemidega jääb kuidagi nagu nende naha vahel niimoodi halvasti see jumestus, aga just see puuder kuidagi täiesti ootamatult mulle nii hästi sobib. Järgmiseks on mul highlighter concealer, millega ma teen enda silmaalused ja kulmude vahelise otsaesise koha. See käib siis nii, et ma keerutan siit alt ja siis siit ülevalt tuleb natuke nagu välja. Silma alla ma teen niimoodi selle tumeda osa ja natuke kõrvale ja teiselt poolt. Plus siis ma teen nagu siit ka ja kui, et nagu nägu või see nina pikema või siuke teravam on, siis ma teen vahel siit ka. Siit pealt ka, siis ta on nagu sirgem nina. Ja muidu teeks seda ajaks laiali nagu beauty blenderiga. Aga mina teen kõike näpuga. Nii et ma tegelikult olen tellinud endal just need meigi asjad eBayst. Kõik pintslid ja selle nagu vahendid. Aga ma praegu, ma olen harjunud niimoodi käega tegema. Ja niimoodi saab ka. Selline hele silmaalune, et kohe äratab nagu üles, see teeb nagu säravamaks näo ja noh, siit ka. Siis äratab nagu, see nagu särad. Ja nüüd ma asun silmade kallale. Ma alustan silmapliiatsist, mul on mingi avoni siuke silmapliiats. See käib mul niimoodi kruttides välja. Ja siis ma teen selle silma, ma tulen veits lähemale. Ja ma lihtsalt... Mina ei tee sellist sirget või sellist konkreetset silma linerit, vaid ma alati hägustan ta ära. No, umbes nii. Nii, aga alguses on see kriips ja täitsa siuke suvaline minu jaoks, aga ma alati ajan teda laiali, nagu hägustan ära, et ma selliste sirgete kriipsudega ei hakka nagu üldse jamamagi. Ja järgmiseks on mul selline Lancôme'i lauvärvid. Ta on selline special edition, mis on nagu talve ajal saadud. Ja viimasel ajal ma ainult seda kasutangi, sest siin on kõik need värvid nagu ühes kohas olemas. Ja mul on seda mugav kaasa võtta ja seda niimoodi kasutada. Et siin on kõik mu värvid, mis lähevad lau peale. Alati esimeseks asjaks ma võtan selle kõige tumedama värvi. Nüüd ongi see osa, kus ma selle kõige tumedamaga, ma panen tavaliselt siia silma äärde ja siis siia koopasse. Nagu niimoodi. See pintsel on, no, praegu ei ole väga hea, aga ma nagu umbes panen siia koopasse ja teen nagu natukene üle ka ja siis ma nagu hajutan ta ära. Mulle tundub, et näpuga tuleb paremini. Ja selle tumedaga on nüüd näha, et kuidagi see silm on nagu sügavam ja ma ei tea, see on nagu mingi trikk, mida nagu kasutatakse värvides. Aga
järgmiseks. Selle järgi peaks võtma seda lillat, aga ma tavaliselt seda lillat ei kasuta. Ma panen lau keskele, võt seda roosakat. Jällegi näppudega. Ma võin kohe näidata. Siit niimoodi. Siuke roosakas. Nagu, et see lau pealmine oleks heledam kui silmalau koopa tegemine. Ja silma nurk või silma need äär. Ja nurka, kõige nurka, ma panen seda kuldset. Kõik ikka näpuga. Ma ei näita keskmist. See on lihtsalt mu töövahend. Vaja teda puhastama. Siis on siin viies värv, mis on selline hele. Jällegi võtan seda näpuga. Panen heledat, kõige heledamat siia. Kulmu alla, siis see kulm tuleb nagu esile ja kõik see on tüüke highlighter nagu. Ja see on alati heledat tuleb panna siia kulmu alla. Hakkab juba looma. Võibolla see on liiga tume, aga noh, eks iga üks valib nii, kuidas ta ise soovib. Ja nüüd ma kontuurin. See on kindlasti asi, mida ma olen YouTube videotest õppinud. Varem lihtsalt, noh, ise ei tule selle peale, et saab nagu nägu modelleerida selle kontuuriga. Ja see kontuurimine ongi, et sa nagu lood varju nagu näole ja sa lood nagu kuju. Et point ongi siis selles, et siia natukene tumedamat, et põse sarnat nagu tõuseksid esile ja et nägu muutub nagu siit peenemaks. Plus natukene siia panen kontuuri ja mina panen ka tavaliselt siia alla kontuuri, siis on see double chin on natukene väiksem. Ja kontuurimise jaoks ma tegelikult kasutan hoopiski pruunistajat või bronzer on selle nimi, mingi hästi vana, ma olen emakapist selle pätsanud ja siin on selline kolmik värv ja mul on nagu siuke väike vidin ja sellega ma tavaliselt teen. Ma teen algul sirge kriipsu ja siis ma natukene nagu teen laiali ka, et ei oleks liiga kriips. Ja noh, mida tumedamaks teed, seda nagu sügavamaks see joon ju läheb, aga väga tugevaks ei tasu ka, et natukene ikkagi loomulikust nagu jääks, nagu ta olekski päris. Ja alati ma teen otsa esise ka, sest muidu teeb liiga siuke, liiga valge. Et siit otsa ja siis ääre teen ka alati, et see laup jääb valge niimoodi helkima ja kõrvalt teen natukene pruunikaks. Nii, natukene olen pruunikam nüüd. Siis see tuleb nagu loomulikust ka natukene, et ei ole ainult siukene valge, vaid ikkagi pruunisust ka. Ja et minu lõug oleks kaunim, seda topelt lõuga oleks vähem, siis ma panen ka siia alla. Sest ma nagu loon siia alla selle varju, nagu mul oleks lõuajoon hästi konkreetne. Seda noh, saab niimoodi meigiga rohkem esile tõsta. Nii, ja vaadata, et oleks nagu ühtlane. Nii, hakkabki juba looma. Vaata, see teebki nagu näo, toob selle, see on nagu näo modelleerimine värvidega. Ja vahel ma kasutan ka põsepuna. Mul on selline L'Oreali põsepuna. Tüüke roosa. Vahel lihtsalt ma panen nagu siia põsesarnade peale ka seda roosakat. Ma ei tea, kas see on nagu hea mõte, aga ma nagu kasutan seda. Kulmud on mul hästi tihedad ja siuksed. Ja nad, see kulmukarv on mul hästi pikk ja ta läheb vahel sassi ja seetõttu mul on selline kammikene. Millega ma kammin? Oma kulmud sirgeks. Ja mul on tõesti see, et ma ei pea kulme värvima, vaid ma pean need lihtsalt nagu ilusti ära sättima. Ja kui näiteks mõni õhtu, mul on väga tihti niimoodi, et kui ma võtan näiteks pluusi sellest ära või midagi salliga midagi jändin, siis mul võib kulmud minna sassi ja see ei ole nagu ilus. Ja vahel ma isegi sussutan siia harja peale juukselakki. Ja siis käin siit läbi, et siis ma tean, et see kulm jääbki niimoodi paika. Nüüd ma kasutan ripsmete jaoks ripsmedushi. See on selline Maybellini push-up draama ripsmedush. Mul on hästi pikad ripsmed ja ma kohe kasutan selle kõik ära, ma värvin ta kõik ära.
ripsmed ja eriti ripsme otsad ma teen veel eraldi üle, et seda pikkust oleks võimalikult palju. Alt ripsmeid ma teen nagu üliõrnalt, ma ei taha kunagi, et see jääb nagu liiga tugev. Ma rikkusin nüüd ära. Siia alla tuli midagi. Ja kõige viimaseks ma panen huulevärvi ja mul on selline väga hea Urban Decay huulevärv. Selle huulevärvi nimi on Streak. Ja ta on selline. Ja ta on üsnagi õrn. Ja alati kui ma huulepulka panen, siis ma ikkagi hajutan teda ära. Niimoodi ma enda meiki teengi, selline ta tuli välja. Ma loodan, et see sulle meeldis. Igatahes, ole tubli, proovi meiki ja... Tchau, okay.